Hnub no ces coj peb mus loj phe das tsev. Yog leej twg nyiam ua tsev, xav tau tsev zoo nyob, tsuas tau xyaum tau ua na. Yus ntshaw kawg los yog yus tsis muaj nyiaj yeej ua tsis tau thiab. Yus cov txom nyem no yog yus tsis mus xyaum ua ces yus ua tsis tau tsev zoo nrog luag nyob na cov phooj ywg. Qhov no ces yog peb tab tom ntsia lub npoo qhoob na, qhov no ntoo qhoob. Ntoo qhoob ces peb yuav muab ntsia hauv no zoo ces peb mam li nqa kiag mus rau saud xwb ces thiaj li zoo na, yooj yim na. Yog hnub no mas kuv coj kuv tus me ntxhais no mus thiab mas khib dwb tiag tiag li os. Tsis pom nws muab tej me ntoo no mas xwm taug rau tod taug rau tod li xwb kaj. Ntaug nkaus yam tag nrho ntaug nkaus yam xwb, yuav mus txog twg nws mus xwm mus txog ntawd xwb, txhawb puab tiag tiag. Nws niam ces tseem nyob nruab hlis thiab ces tsis tau tes li. Ces kuv lawv coj nws mus nrog kuv ua tsev, nws mas khib dwb tshaj plaws li os. Tsawv nkaus yam tsawv nkaus yam, koj sim saib mus tseem tsawv nkaus rab rauj rab riam lawm thiab mas xyov li. Qhov no ces thaum peb ntsia tau tag yom, ces peb yuav mus ntsuas saum lub tsev hauv lub tsev. Qhov no yog qhov saum qhov yuav tsuas yog phe das na. Ces yuav mus ntsuas saib yus lub npoo qhoob ntawd nyob txij li cas rau li cas yom. Ces koj yuav tsum mus vas rau saum tag, cav hlua rau saum tag, cav la dab saum tag na, txoj xeeb nws ntsuab ntawd ces peb xuas ib lub cav, peb xuas ib lub cav uas naj phias, cav ntsuas li xwb ntawd peb muab cav no coj mus cav la dab tus tag ces thej lab nyab ntawm tias lub qhoob no nyob li cas rau li cas tag ces peb mam li nqa mus. Thaum no peb xuas hlua rub ib tog tag mam rub ib tog na. Nws tsis yooj yim kiag li os, tej no ces kiag tias los phem das ces yuav tsum yog peb leeg yog thiaj ua yooj yim na, ob leeg xwb no ces yeej ua qeeb zog. Tab sis lub no ces kuv thiab tus neeg xais ob leeg ua xwb na, lub no na, ob leeg ua xwb, ces nws yeej ua nyuaj zog. Lub tsev no nws yog 10 qhov 6, 10 qhov 6 lub nrog tsev kiag tab sis ntaus ko taw ntsa nraud huv tib si. Nws kam ua tau yog muaj 13 14 hnub nkaus thiaj li tiav tag nrho na. Tab sis meb diab tej tseem yog yus ua huv tib si os. Ces nws ntaus qhoob li no ces nws yeej ntaus nyuaj zog lawm. Yog hais tias wb qhaj maim mas yog txhob ntaus qhoob no mas kab tias qhov 8 9 hnub ntawd xwb tiav no, tab sis ntaus qhoob ces lub plawv no ntaus qhoob li no, qhov no yog hoob hav khej na no na. Ces ntaus qhoob li no ces nws nyuaj lawm rau qhov thaum ua lub voos qhoob no ces kam ua tau muaj peb hnub nkaus xwb thiaj ua tau lub voos qhoob no na. Nws nyuaj thaum lawv txiav cov kaus ntawd na. Thaum lawv txiav cov kaus ntawd ces nws qeeb thaum ntawd na, nws ua tsis tau rau qhov tias ntoo los tsis muaj ntoo thiab ces lawv cov khoom tsis npaj cov ntoo loj los ne ces peb cia muab cov tsib kaum ntawd coj los sib txuas ua xwb ces nws ua qeeb qhov no na yom. Ces siv sij hawm ntev cov no lawm. Ces nws me me xwb ces kuj tsis xoo yuav mus npaj los ntxiv thiab no ces cia muab cov tsib kaum txiav coj los ua xwb, thaum ua tag ces yeej ntev tsawv thiaj ua tau thiab na. Ces thaum ua tag coj mus rho tag ntsia las tag no lawm ces phe das no ces koj yuav tau ntsia cov las hoob ntawd, yog koj yuav cov phe das me no ces, tab sis phe das xom ntau ces yeej ntsia 60 qhov 60 ib yam li no xwb os, rau qhov tias yog cov xwm fab xwm meem loj, cov hub cov tus lav loj no ces cov phe das ntawd los nws yeej ua 1 mev 20 khov 1 mev 20 ces koj yeej tau ntsia pem hub xi ces xaj hub cov tus lav li ntawd thiaj khov thiab no yom. Ho cov no no ces nws qhov dav yog 60 xas no ntev yog 2 mev 40, ces yus ntsia ces yus ntsia yog 60 qhov 60 ib yam nkaus thiab thiaj li khov no ne, koj ntsia sib xwb ces nws tsis khov thiab na. Ces lawv ntsia las tuab tuab ces yeej nyob qhov nyuaj kawg na los phe das na. Neb nam rau nej tias yog tias nej ua no ces nej yuav tsum npaj cov ntoo kom phom zog na, cov ntoo saum no na. Rau qhov tias cov ntoo tawv tawv ces thaum nej mus ntsia cov las na nws sib txiav luv luv yog sib txuas sib txuas xwb ces nws ntsia tsis tau tawg tawg ces tsis khov heev thiab no. Qhov ob tuaj no los thaum nej los ntsia ntsia hlau nej rau cov phe das kiag li no rau lawm no ces phe das pus no rau kiag ces nej los npuj cov ntsia hlau me tuav cov phe das no ces nws yus npuj tsis tau mus na. Koj npuj mus nkhaus yau rau daim phe das piam tas thiab no ces koj yuav tau siv cov kom ntoo kom ib nyuag phom zog. Txawm ntoo phom zog no los yog tias nws nyob rau qhov hauv no lawm ces nws qhuav qhuav tsis ntub dab tsi li ces nws yeej khov heev li os. Thov koj muab hlais tag koj muab ntsia las ib yam li peb ntsia ntawd ces nws khov li khov xwb na, nrov nreeg xwb na. Ces thaum no ces peb twb loj tas lawm. Cov nab xais no twb loj tag cov phem dav rau lawm ces wb los lo cov me diaub lawm xwb na. Ces los lo me diaub rau me diaub ces xuas phom tua lawm xwb, tsis yog xuas ntsia hlau ntsia na. Xuas cav tua, cav tua no ces siv ntsia hlau npawb tsib thiab. Thaum lawv siv cav tua li no mas yooj yim lawm xwb, tab sis nws yuav tsum nce rau ntawm tias koj lub tsev ntawd tej phab ntsa lauj, tej ntawd ua puas zoo thiab, yog hais tias yeej ua tau ncaj zoo ces koj lo cov me diaub no ces thiaj tau ntov. Yog hais tias cov phab ntsa ua tsis zoo heev ces koj lo me diaub los nws ntov tsis heev ces tsis tshua zoo nkauj thiab no na. Tsev na, tsev ceeb tshaj ces txhua yam yog thaum pib yus pib tau zoo mus ces thaum xaus yeej xaus tau zoo. Yog koj pib tau tsis zoo ces thaum xaus ces yeej xaus tsis zoo na tsev. Kev ua tsev no mas thaum es los ua cov me diaub no na, los yog ua li yam los kuj tib yam nkaus, yog hais tias yus tsis muaj khoom txhij ces yeej ua nyuab na. Thaum zoo li yus los ua cov me diaub no los yog hais tias yus tsis muaj cav txiav ces nws yeej tsis tu ib yam thiab na yom. Ces yeej tau siv cav txiav kom tau xa zoo zoo, tau mus 45 zoo mas thaum koj coj los mus rau cov sib txuas cov kaum los yuav tsum rho zoo zoo nkauj mas thiaj li ua tau zoo na. Cov no ces nws yeej ua tsis yooj yim li os tsev na. Tos lawv tej lawv xum ntiav lwm tus ua kas, yog yus los yog yus muaj nyiaj yus yeej ncees ntiav ib yam nkaus na. Tab sis yus tsis muaj nyiaj ces yuav tau maj mam ua, txawm nyuaj los maj mam ua tso kom nws lus phoj yus ib qho kev siv nyiaj. Yog tsis yog li ntawd ces yus ua tsis tau tsev nrog luag nyob na. Txawm hais tias yog yus muaj nyiaj yus ntiav luag ua los hais nqi siab zog los kuj ho zam txim pub thiab, rau qhov tias nws yog ib yam ua tsis yooj yim na yom. Yog hais tias leej twg ho pom ua es ho nyiam cov tsev li no, tsev ua phem dav, ua tsev tsa tsev tshiab, ntsuas tsev los leej twg ho nyiam raug peb ua no los hais tuaj na, hais tuaj peb tuaj pab ua rau nej yeej tau. Nws tus nqi ces nyob ntawm sib tham kas ees xwb yom, sib tham nce rau lub tsev. Yog koj ua tsev zoo ces nws kuj tham nqi mus rau lub tsev, yog ua tsev tham ma da xwb no los peb yeej ua tau. Hos tias koj ua tsev zoo dhau lawm no los tiag tiag ces tsev zoo ces yuav tsum muaj npaj muaj qauv li mas thiaj ua tau zoo. Hos yog hais tias yus tsis muaj npaj muaj qauv ces ua tsev li cov no ces peb nyob qhov khiaj pem roob no ces li no ces yeej tsev zoo no los, yus cov txom nyem no ces cov no ces peb cov tsev zoo ntag. Los cov neeg muaj mas li no mas tsis tau yog tsev zoo cov neeg muaj. Thaum no ces ua tiav na, ntsia me diaub tiav tag ces los mus lo, los mus cam rau tej qhov ntawm cov qhoob no na yom, ntawm lub plawv no, tej qhov tsis ntom ces tau los mus cam qhov me ntsis rau kom pleev xiav thiab ploj tag nrho na yom, rau qhov tias cov no ces txiav sib to sib to xwb ces nws yuav tsis ntom zoo pes tsawg. Tej qhov kuj ntom lawm tias tshuav tej qwb qhov thiab ces yuav tsum tau siv kaus los cam los yog cov xim fun los yas niam no coj cam no yom, kom ntom los yus tham xim rau nws thiaj ploj na thiaj li ua tau zoo. Thov cov phooj ywg sawv daws ho pab caum pab kuv tiv tam pab saib kuv thiab na. Kuv yuav ua txhua yam kev ua vaj ua tsev, tej yam muaj txiaj ntsig nyob rau peb lub neej kuv yuav coj los tso rau no peb sawv daws tau saib na. Thov ua tsaug ntau ntau.